Okay, 300 na. Buga, buga. Ha! Yun! Para mo wala pagod. Okay, 300 na lang. Buga, buga. Ha! Yun! Ha! Okay, 300 na lang. Buga, buga. Ha! Yun! Go, go, go. 300 na lang. Buga, buga. Ha! Para mo wala pagod. Sasagot natin. Talagang pagod na. Ay, good morning. Okay. O, 300 na lang. O, go, go, go. Buga, buga. Ha! Yun. Hindi na makabuga. Buga, buga. Ha! Ganun, para mo wala pagod. Ayun. Buga, buga. 300 meters na lang yan. Hindi tuloy nakapag-bike. Okay, go, go, go. 300 na lang yan. Ha! Buga! Yun! Buga, buga! Ha! Yun! Oh, 300 na lang yan. 300 meters. Buga, buga! Ha! Ha! Yun! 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 Ayos! Kasaya! Ayos! Okay, 300 na lang. Okay, buga, buga! Ha! Yan! Buga, buga, buga! Ha! Okay, 300 na lang. Go, go, go! Buga, buga! Ha! Yun! O, di ba? Ayun, si baby, Yun! Okay, 300 na lang. Buga, buga! Ha! Para mawala pagod. Morning. Ayun, kaunti na lang. 300 na lang. Buga, buga. Ha! Yun! Ang saya-saya. Go, go, go. 300 na lang yan. Buga, buga, buga. Ha! Ayun, kaunti na lang. Dami pa. Yan, buga, buga. Ha! Marami pa to. Morning. Okay, 300 na lang. Go, go, go. Buga, buga. Ha! Yun. Hindi na makabuga. Buga, buga. Ha! Wala. Wala na makabuga. Dami, Good morning. Nandito na yata yung buong, sa buong Metro Manila. Ang mga tao. Go, go, go! 300 na lang. Buga, buga! Ha! Yan!
Kaunting na lang. Ayan o. Ang dami. Naubos ng tao sa Metro Manila. Dito lang yata napunta lahat. Good morning. Good morning. Good morning. Yun o.